صحت selamet. Son ehl hayatının sıhhat selamet. Seni imanız kadar hifazet. Seni canısı hifazet. Seni ismalısı hifazet. Seni selo yâlısı hifazet. Rabbul alemin Kudaya senin bakımları hifazet. Askeru ilmi nafiyata. Rabbul alemin Kudaya askeru ilmi nafiyata. İlmi nafiyata zâta. Sünnetel pehkatın tevfik. Kur'an karın tevfik. Kur'an karın tevfik. Rabbul alemin Kudaya bana da sen kadar. Ahir kısmın necat, dünyada necat-ı